Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Kaladai Nurani gurupor murubbi ókkol? Acá gorí bála asó buli re. Hoçé gila goi Moulana sáb tará, ar mastor báiyain, hoçé gila goi báiyain. Ehón Iranor ar de Israelor mamala yián din bor din beci hóraf ói zaitté endilla dehá zar. Enti Donald Trump e zeto dhomki de, onti Iranna eto beci mare. Donald Trump e de asé enti dhomki de, in Iran de asé fatta uddá no de. Dehá zar de din bor din beci hoile beci mare. Te ehón dekí de mumikka hóraf ói zaitté, zeto eto gom ói zaitté endilla dehá no zar. Hone ki de asé, lorai yiánore tíya goribar mutallek báfa sinta zon no gore, duni torfot dehá zar de buzón na. Yiánor maze zodi Amerika lami aiyé dóile aró beci hóraf ói zaibo. Aró beci hóraf ói zaibo. Iranor hotá mozin buzón na. Te ere ekkán hotá beci báfa fore de, ossé zodi Amerika lami aiyé dóile, Amerika no hoile hámaha atom bom maribo, nuclear estemal goribo. Toi buzá fore de, asól báfa sinta gora fore de, Iranor torfe zin dec ókkole de asé sáñt dibo hoór. Amerika lami aile e dec ine Iranore sáñt denne sual ói de yián. Zin Iranor fisé, Iranore tula diyére de asé, hodún hotá hoóra dec hodún na, enti Rus, enti de asé China, enti hokkán dec, zin de asé Iranor fokkó iyóre hotá hoóra. Te Amerika lami aile ine sáñt denne sual ói de yián. Zodi no de dóile ham beci hóraf óibo. Beci hoile beci hóraf óibo. Bana sirif Iran nolla no. Aró baki de asé Islam doulolla buli aró beci hóraf óit fare. Toi baral Allah hefazot gorouk. Toi moulovi sáb, yián ame ki likké só bái? Ekkán añárar ekkán cúndor gorí buzái do. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé yián hoiyóre likké wa. Toi Yuhudi lói de asé lorai óibo, tuáñra lorai goriba. Yuhudi ókkol de asé, daibolla emni, daibo ítara, daibolla zaga no faibo. Yahá tok ke fattór sóre luwai táile fattór híba yuddó dahái dibo. Yuhudi ókkol lói lorai óibo, lorai íbar maze Yuhudi ókkol eén daibo, fattór sóre luwai táile fattór uddá dahái dibo. Yián maze likké de. Toi inde Rosul sallallahu alaihi wasallame yar 1300 bosór, 1400 bosór age hoiyé de hotá, inde ódode mozin ói zaiyé, Allah, Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis córif maze hoiyé de hotá óibo yián. Toi endilla mozin de ódode ói zaiyé dehá zar wa. Toi lorai íbar maze de asé, Irane yíabe gorí aiyér, añáttu de ódode, eçé likké de mozin óibo hon lage. Eçé likké de mozin óibo hon lage. Kiyólla Donald Trump e de asé, añára dhomki der de, eçé sáñt no der. Zodi sáñt diyé de óile, Irane yar age hoiyé. Añí zin ya marir, in example marir de. In asól gin no marir. Zodi Amerika lami aiyé de óile, añí asól gin estemal goijjum. Asól gin estemal gorar mani beci lamba. In toba, toba gorí felaibo. Ítara sai no táibo. Tóile in hondilla hálot mumikka. Allahu alam. Hoi no fari, moulovi sáb, tará hoçé gila goi, kena gorí. Hotá tará hoiyé bái. Hálot beci hóraf dehá zar. Allah baral fura Rohingyar óite fura duniyar musolmanore Allah hefazot gorouk, incállah, biiznillah, ar báinde dua goijjó. Ji, cúkran, assalamu alaikum.